Ndikulandireni amene mukumvera wireless ya MBC Radio 1 komanso kuonera kanema wa MBC mawa uno. Ine ndithokozere Zalira ndipo ndikulandireni kuno kuchokera kuno ku Chileka Airport, bwalo la ndege la Chileka mu mzinda wa Blantyre, kwa T/A Kuntaja, kumenetu mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera akhale akunyamuka kuchoka mdziko lino kupita mdziko la Zimbabwe, kumenetu akakhale nawo pa mkumano uja wa bungwe la SADC, kumenetu maiko atsogoleri a maiko osiyanasiyana a bungwe la SADC amakhala kukumana, komanso akuluakulu a boma nawonso kukumana nawo limodzi kukambirana nkhani zosiyanasiyana. Ndiyetu mtsiku la lero akakhale akukambirana nkhani kwambiri zokhuzana ndi nkhani za chilengedwe, kukulimbikitsana kuti kodi maiko angalimbikitse bwanji kusamalira chilengedwe. Ndiyeno kwambiri nkhani zimene akhale akukambirana kumeneko ndi imeneyo, komanso nkhani zina zokhuzana ndi nkhani zokopa alendo, kuti kodi maiko angathandizane bwanji pakutukula maiko awo kudzera ku nkhani zokopa alendo. Ndiye pajatu kwathu kumalawi kunonso tili ndi malo osiyanasiyana amene ali ochititsa kaso, amene amathandiziranso kukopa alendo, monga phiri lija la Mulanje. Tili ndi nyanja yathu ya Malawi yokongola imenenso muli nsomba zapamwamba, monganso nsomba ija ya chambo imenenso simapezekanso maiko ena koma kumalawi kokha kuno. Ndiyeno ulendo umenewu uthandizira kwambiri kuti mtsogoleri wa dziko lino komanso akuluakulu a boma amene akupita kumeneko akathe kukambirana ndi anzawo, kuwafotokozera za zimene zikuchitikanso kuno ku Malawi pa nkhani za kusamalira chilengedwe komanso nkhani zokopa alendo. Ndiyetu nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika. Kukamba za nyengo, kuno kuchileka kwazizira ndithu mmawa uno. Mmene timabwera kunali ma degrees okwana 14, ndikuti kukuzizira ndithu. Pajatu kubwalo la ndege kukati kuzizire kumazizira ndithu, komanso kukati kutenthe kumatenthanso kwambiri. Ndiye mmawa uno kwazizira ndithu moti anthu amene abwera ku bwalo lino avala ndithu zotenthera kuti athe kumamva kutenthera bwino ndithu. Ndiyeno nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika kuti anyamuke mdziko muno kupita mdziko lija la Zimbabwe kukakhala nawo pa msonkhano umenewu. Ndiye pakali pano ndi mtolankhani wathu Secret Segula kuti athe kufotokozapo ziwiri zitatu zokhuzana ndi ulendo umenewu. Ndiye Secret, mtsogoleri wa dziko lino akunyamuka mdziko muno. Mwina ena nkumafunsa kuti nkofunikira bwanji kuti mtsogoleri wa dziko lino anyamuke kukhala nawo pa mkumano umenewu wokambirana nkhani za chilengedwe? Msonkhano umenewu ndiofunika kwambiri chifukwa kuti atsogoleri a maiko osiyanasiyana akakhala pamodzi kukakambirana mmene mwanena ngati ntchito za chilengedwe, mmene angasamalire chilengedwe, komanso akakambirananso mmene angatukulire ntchito zokopa alendo, komanso kukakhalanso ntchito za malonda komanso zinthu zomangamanga. Ndiye atsogoleri amene akakhala pansi ndikugawana nzeru ndi mmene angathandizirane potukula ntchito zimene zizi m'maiko mwawo. Enanso m'maiko ena ntchito zimene zizi apita nazo patsogolo kwambiri, ndi anthu amene aja, matsogolo amene aja, akathandiza kuwafotokozera anzawo kuti nawonso apange motani kuti afikire mlingo umene iwowo ali, kuti nawonso m'maiko mwawo zinthu zawonso zizitha kuyendanso bwino. Kuti mwene tikamachoka, akamachoka umenekoko, mwina boma la Malawi, dziko la Malawi lipindula bwanji, kupatula makamaka ku nkhani zokopa alendozo, nkhani za malonda, tipindula motani ngati dziko? Kwinanso kumene kukumakhalanso njira imodzi yolimbikitsira maubale pakati pa maiko osiyanasiyana. Ndeti atsogoleri akakhala pansi kukambiranaso ntchito zina zolimbikitsira maubale awo, kuti atha kumapanga motani kuti maubale awo akhale olimba pambali ya ya malondayo, komanso kuthandizana kuti tourism iyendenso bwino maiko mwawo, komanso mmene kale ku ntchito zosunga zachilengedwe zithenso nazonso kupitanso patsogolo, ntchito za malonda nazonso zipitenso patsogolo. Ndiye ndi msonkhano ofunika kwambiri woza kuti Malawi ilipanga benefit kwambiri kudzeranso msonkhano ngati umenewu. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Secret Segula kufotokozapo za zimene Malawi angapindule nazo pa ulendo umenewu umene mtsogoleri wa dziko lino akhale akunyamuka mawa uno kupita mdziko lija la Zimbabwe. Ndipo ulendo umenewutu akabwereranso lero lomwe nthawi ya kumadzulo kudzera pa bwalo lija la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Ndiyetu mukamamva pansipansipo galimoto zimene zatenga mtsogoleri wa dziko lino zikufika ndithu pamalo pano, sonyeza nthawi ina iliyonse akhale akufika pamalo pano kuti athe kukwera ndege imene akhale akukweramo kuti athe kunyamuka kupita mdziko lija la Zimbabwe, kumeneko ndi ku Harare, kumenetu akakhale nawo pa mkumano umenewu. Ndiye kwambiri ifeyo monga dziko la Malawi tikhale tikupindula makamaka pa nkhani zoti tikathe kutengako nzeru kwa anzathu pa ntchito zosiyanasiyana zimene anzathu amatha kupanga, nkhani za malonda, ntchito za malonda, ntchito zokopa alendo, ntchito za ulimi, kusamalira chilengedwe. Ndiye kumeneko, chifukwa chilengedwe ndi chonse, ife ngati monga Malawi tinso ndi malo osiyanasiyana amene timatha kusamalirako chilengedwe mwapaderadera. zimabwera monga nkhalango zosiyanasiyana, kuli nyika, kuli Liwonde National Park, komanso malo ambiri amene amachitisanso chidwi kapenanso kukopa alendo kuno ku Malawi. Ndiye zofunikira ndithu kuti tithe kupeza nzeru zopambana, nzeru kuchokera ku mayiko anzathu amenewa, kuti tithe kupindula pa nkhani imeneyi, nkhani zosamala chilengedwe. Ndiyeno nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika pamalo pano kuti tithe kuona ulendo umenewu. Akuluakulu ena aboma afika kale, taonapo nduna yokopa, makamaka nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu nawonso ali pamalo pano, komanso akuluakulu ena aboma, secretary ku ofesi ya nduna ndi president nawonso alipo panonso kuperekeza mtsogoleri wa dziko lino ku ulendo umenewu wopita ku Zimbabwe. Ndiyetu tikakamba za boma la Blantyre, ndi limodzi mwa maboma amenenso ndi opindulira kwambiri, makamaka pa nkhani zija za malonda, chifukwa ku Blantyre kuno amakutcha pa Chingerezi kuti ndi commercial city, ndoti ntchito za malonda zambiri zimachitikira mu mzinda uno wa Blantyre. Nkhani za mafakitale, tikakamba kundilande kuti mafakitale ochuluka ndithu amenenso amathandiziranso pakutukula nkhani za malonda. Ndiye ulendo umenewu, ndiye kuti mtsogoleri wa dziko lino komanso akuluakulu aboma akanyamuka mdziko muno kupita mdziko limenelo, akatengako nzeru zina zapaderadera zamene tingapitisire patsogolo nkhani za malonda komanso nkhani zokopa alendo. Dzulo tinaona ndithu mtsogoleri wa dziko linonso anakhala nawo pa chionetsero chotsekulira ntchito za malonda ku trade fair kumeneku mu mzinda umwe uno wa Blantyre, kumenenso anatsindikapo ndithu pa nkhani zofunikira kuti dziko lino lipite patsogolo pa nkhani za malonda. Ndiye misonkhano ngati imeneyi imatipatsa danga kuti tithe kuphunzira kwa mayiko ena, tithe kuphunzira kwa anzathu, atsogoleri ena amayiko, kumva kuti kodi anzathu amapanga chani kuti apite patsogolo, kodi zimatani? Nde ifeyo tikapindula ndithu ndi ulendo umenewu umene mtsogoleri wa dziko lino akhale akunyamuka pabwalo lino la Chileka. Tikakamba za dera la Chileka, ndi deranso limene kumakhalanso kumachitika nkhani zosiyanasiyana za ulimi. Amalima nandolo, kumakhala chimanga, ngakhale nthawi zina mvula imatha kuvuta, koma nandolo amachita bwino ndithu kwambiri, amenenso mtsogoleri wa dziko lino anakambanso dzulo kuti misika ina ya mbewu ngati zimenezi, ngati nandolo, achina khobwe, amathanso kupezeka mayiko aja China komanso India, kuti misika imeneyi inasegulidwa kale ndipo ndiyotseguka kuti alimi athu kuno ku Malawi athe kumakagulitsa mbewu zawo zosiyanasiyana kumeneko. Ndiye kutanthauza kuti ngati alimi tayenera kumagwira ntchito limodzi ngati ma cooperative kapena kuti migwirizano, mabungwe, kuti ngati talima mbewu zathu zosiyanasiyana, tikaziunjika malo amodzi, tikaziphatikiza, ndiye kuti ifeyo titha kukazigulitsa ku mayiko pa mtengo wabwino. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera wafika ndithu pamalo pano kusanzikana ndi akuluakulu amene afika pamalo pano, kusagananso ndi Richard Chimwendo Banda amenenso ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, asanzikananso ndi nduna ija ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu. Ndiye pakali pano kuyenda pang'ono-pang'ono kulunjika kumene kuli ndege imene itenge mtsogoleri wa dziko lino imeneyi. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino akupitirira kupasana chanza, kusanzikana ndi akuluakulu aboma amenewa kuti athe kukwera mu ndege imeneyi. Ndiye pang'ono-pang'ono akukwera masitepe kulunjika pa khomo lolowera mu ndege imeneyi. Ndiye ndi mmenemo ndithu mtsogoleri wa dziko lino kuzayima, kuzasanzika, kukweza dzanja mwamba, komanso akuluakulu amene ali pano nawonso kukwezanso manja mwamba kusanzikana ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ndiye ndi umenewo ulendo umene mtsogoleri wa dziko lino akhale akunyamuka mdziko lino. Ndiye nthawi ina iliyonse ndege imene yatenga mtsogoleri wa dziko lino ikhale ikuyamba kuyenda, pamenenso chitseko cha ndege imeneyi sichinatsekedwe iyayi. Chikangotsekedwa, ndiye kuti ulendo umenewu ukhale ukuyambika. Komano umene wakwera mtsogoleri wa dziko linoyo, ndiye kuti nthawi ina iliyonse ikhale ikuyamba kuyenda ulendo umenewu. Ndiyetu ndimakamba za mbewu zosiyanasiyana zimene zili za ulimi, mmene mtsogoleri wa dziko lino amakamba kuti tayenera monga alimi kuti tikhale ndi chidwi kwambiri. Pakuzitukula tokha kuti nafenso tithe kuchita bwino pakulima mbewu zosiyanasiyana kuti tikathe kugulitsa maiko akunja ndi kupeza phindu limene tikhoza kupezapo. Ndiye msonkhano umenewu wa SADC ndi umene akunyamuka mtsogoleri wa dziko lino kwambiri kukakamba nkhani zimenezo, nkhani zokhuzana ndi chilengedwe. Kodi chilengedwe chathu tingachisamalire motani kuti tithe kupindula nacho? Ndiye nzofunikira ndithu kuti ifeyo monga Malawi tikathe kukhala nawo pa mkumano umeneyu. Ena amatha kufunsa, bwanji mtsogoleri wa dziko lino akunyamuka kupita? Koma nzofunikira ndithu kuti akathe kupeza nzeru komanso kukapanga maubale, chifukwa nkhani yayikulu imakhala yolimbikitsa maubale pakati pa dziko lino ndi maiko ena, chifukwa maubale akakhalapo pamene munthu umatha kupeza thandizo zikakugwera zina mwadzidzidzi. Tinaonapo ku Malawi kuno kunagwa namondwe, ndipo maiko ena amene ali wayandikana nafe anatithandizira pa njira zosiyanasiyana kuthandiza anthu amene anali wokhuzidwa ndi namondwe Freddy komanso manamondwe ena ochuluka. Ndiyetu pakali pano anthu anakali chiyimire pakufuna kuti athe kuona ndege imeneyi ikunyamuka. Mtsogoleri wa dziko lino atanyamuka, maso onse alunjika ku ndege imeneyi kuti athe kuchitira umboni kuti mtsogoleri wa dziko lino wanyamuka. Ndipo chitseko cha ndege imene okwera mtsogoleri wa dziko lino tsopano chatsekedwa, kusonyeza kuti nthawi ina iliyonse chikhale ikhale ikunyamuka pa ulendo umene mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera pamodzi ndi akuluakulu ena aboma akhale akuyenda kupita mdziko limeneli la Zimbabwe, kuja ku Harare. Ndiye pang'ono-pang'ono ndaonanso mayi Abida Mia nawonso anabwera kuzatsanzikana ndi mtsogoleri wa dziko lino pa ulendo wawo wolowera kumeneku ku Zimbabwe, ku Harare. Ndiye pakali pano ndi anduna a information, anduna ofalitsa, aona nkhani kufalitsa nkhani za boma, a Moses Kunkuyu. Ndikulandireni. Tathokoza. Zikomo. Taonati mtsogoleri wa dziko lino kunyamuka mtsiku la lero kupita kuja ku Harare ku Zimbabwe kukhala pa msonkhano wa SADC. Mwina poyambirira, kufunikira kwenikweni kuti mtsogoleri wa dziko lino athe kunyamuka kupita msonkhano umenewu kotani? Choyamba ndi chakuti pamene atsogoleri amu dera lino la SADC akukumana, mapresident akukumana, chilichonse chimene ankhala akukambirana kumene koko chimakhala chokhudza maiko onse, kuphatikizapo dziko la Malawi. Ndipo dziko la Malawi lili pakatikati pamene zochitika za mu SADC zimadutsa kapena zimathera mu dziko la Malawi, kotero president sangajombe chochitika chimenechi. Chachiwiri ndi choyang'ana zimene akukambirana kumene kuti ifeyo zingatikhudze motani. Dziko la Malawi, tikukamba za nkhani ya Agenda 2063, komanso makamaka kwathu konkuno tikukambirana kwambiri za ATM strategy imene tikukambamo za malimidwe komanso zokopa alendo komanso nkhale nkhani za migodi ndi zinthu zonsezi. Akamazikambirana pena pake pamene pakukhudzana ndi zinthu zikhoza kufikira mbali zimene zizi, president wathu sangajombe kumalo kuti akukambirana za nkhani zachilengedwe. Ifeyo kukhala kothera kwa ma disasters kapena kwa ngozi zambiri zachilengedwe zimene zakuti zithe, ndikuti anthu am'mayikomo adziwitsidwe zimene angapange kuti apewe zinthu zimene zingapangitse kuti ngozi zibwerabwerabe. Dziko la Malawi pokhala kumene kokhala kukuthera zimene zili kwambiri, ndi dziko limene lingayenera kukhala loyambirira kufika ku Harare kukanena zakuti zimene mukamba panozi, ife anthu athu adafapo ndi Cyclone Freddy. Mukamba panozi, maboma athu 23 akhala maboma angozi opanda chakudya chifukwa cha nkhani zachilengedwe. Mukambirana panopo zokhudza chilengedwezi, nde ifeyo kwathu tili mchilengedwe chabwino imene ikhoza kuthandizira kukopa alendo. Kotero President Lazarus Chakwera akuyenera kukhala oyambirira kufika ku Harare, poti nkhani yokambirwa kumene kokoyo oyambirira kumukhudza ndi Malawi. Chabwino. Ndiyeno pa ulendo umenewu tikuonanso kuti akakhalanso akulimbikitsa maubale ndi maiko ena. Mwina nkofunikira bwanji dziko la Malawi kumakhala pa ubale wabwino ndi maiko ena? Ifeyo ngati dziko la Malawi tachitira kudalira kwambiri kuti wena amene amatithandiza ndi maiko ochokera kunja amene ifeyo takhala nawo pa ubale wabwino kwa zaka zambiri. Zina zimakhala zikumativuta, nkhani zimene ndakamba za ma Cyclone Freddy ndi zina zoti mukakumbukira muonabe kuti tinapulumuka chifukwa chothandizidwa ndi anthu amene ochokera maiko akunja. Talandira kaya zinthu zotithandizira zija kuchokera maiko akunja, zinatengera kuti maubale athu alimbe ndi anzathu akunja kuti akhoza matithandiza zinthu zimenezi. Then kwabwino kuti apresident akapangenso ma meeting amenewo ndi mapresident ena amaiko ena ndi akuluakulu ena amaiko ena, nafenso ma officials athu akakambiranaso zina ndi maiko ena, kulimbikitsa maubale amenewo kuti osakhala nthawi za ngozi zokha, komanso nkhani za malonda. Mukudziwa ife tilibe gombe la nyanja, kumene kuja kumachokera katundu wambiri amabwera mdziko muno. Kodi amene kuti azitidutsira zimenezi zingakhale zimene zotheka palibe ubale wabwino? Zofunika ife tikhale maubale olimba ndi azinzathu kuti nkhani za malonda, nkhani zoyenderana, nkhani zokopa alendo, nkhani za malimidwe zimene tidzipatsirana nkhani zimenezi. Ndakuthokozani kwambiri. Ndathokoza. Pamenewo ndi anduna azofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu kufotokozapo za ulendo umenewu kuti upindulira bwanji dziko la Malawi. Ndi afotokozapo ndithu pamenepa nkhaniso ndimafotokoza ija kunena kuti Malawi akakhala pa ubale wabwino zimathandiziranso kuti ifenso tikakhala poti pa mavuto timatha kuthandizana nawo anzathu, ngakhalenso ife amene anzathu akagwa mavuto nawonso amatha timathanso kuwathandiza pa nkhani zosiyanasiyana. Ndiye pakali pano ndege imene yatenga mtsogoleri wa dziko lino ikhale ikuyamba ulendo wake posachedwapa. Mkamamva pansi-pansipo pakumveka ndithu kuti ndege ikuyenda, makamaka ikufuna kuti inyamuke. Ndiye paja zimakhala ndi dongosolo lake kunena kuti kodi zikhale motani. Ndiye akuluakulu amene amagwira ntchito pamalo pano kutsogolera kuthandizira kuti ndege imeneyi inyamuke ichoke pa malo pano. Ndiye anduna azofalitsa nkhani atsindikapo ndithu nkhani zingapo kunena kuti Malawi apindula kwambiri ndi nkhani imeneyi, makamakanso pa nkhani zokopa alendo. Pajatu dziko lathu lili ndi malo osiyanasiyana amenetu amathandizira pakukopa alendo. Tili ndi nyanja yathu tinafotokoza muja imene imapindulitsa kwambiri, tilinso ndi mapiri okongola, tili ndi phiri la Mulanje limenenso ambiri amalakalaka atapitako nkukaona kumeneko. Zimenezi zimathandizanso dziko lathu kuti lithe kukhala ndi ubale wabwino ndi mayiko ena, komanso kuti tithe kumapeza ndalama zakunja zija timati forex pa Chingerezi, zimenenso zimathandizira kuti dziko lino lizitha kupeza zina ndi zina kuchokeranso ku mayiko ena akunja, makamaka pakugula katundu osiyanasiyana. Ndiye nthawi ina iliyonse ndege imeneyi ikhale ikunyamuka, ikhale ikuchoka pa bwalo lino la Chileka kulowera ku Harare ku Zimbabwe kumene mtsogoleri wa dziko lino akakhale. Ndipo madzulo ano akhalenkonso akubwerera kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe. Ndiye pakali pano ndege ija yayamba kuyenda pang'ono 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 kuti ikathe kuyamba kuthamanga kuyenda ulendo wolowera kumeneku ku Zimbabwe. Ndiye imayamba kutenga mphamvu pang'ono pang'ono, kutenga mphamvu pang'ono pang'ono, kenaka ikhale ikulowera makamaka ikhale kuuluka kupita mmwamba kuti ithe kupita ku Zimbabwe kumeneku. Ndiyetu ndi mmene zikukhalira kuno ku bwalo la ndege la Chileka kumene mtsogoleri wa dziko lino akunyamuka. Ndiye ukhala ulendo wabwino kwambiri komanso ulendo wopindulitsa kuti dziko la Malawi likathe kukakhala nawo pa zochitika zimenezi. Ndiye ndege ija tsopano ikuyenda pang'ono pang'ono, amene akuona pakanema ndati mukutha kuona chithunzi chake kuti ikuyenda ndithu pang'ono pang'ono. Kwa amene samukumvera ndi mmene zikukhalira ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino ndege imene wakwera ikunyamuka pa malo pano. Ndiye chilengedwe ndi mbali imodzi imene imathandizira kuti nyengo ite kukhala bwino. Kusintha kwa nyengo masiku ano kumakhudzidwa kwambiri chifukwa cha kuononga kwa chilengedwe. Ndiye ngati tingathe kusamalira chilengedwe nkupeza njira zothandizira kuti chilengedwe chisamalike, zikhoza kuthandizira dziko lino la Malawi kuti lithe kupewa ngozi zina zimene zimatha kubwera zadzidzidzi. Taonapo anamwendo osiyanasiyana, anamwendo Freddy, kunalinso anamwendo ena china anamwendo ana mbuyomo amene anakhuzanso dziko lino kwambiri. Ndiye ngati ife a Malawi tingathe kuphunzira kwa anzathu amayiko ena pamene amachitira kuti mayiko awo athe kupewa ngozi zogwa mwadzidzidzi kapena anamwendo amene amatha kubwera nthawi ndi nthawi, tayina zoti tiphunzire kuchoka kwa mayiko anzathu kuti nafenso tithe kumapewa ngozi ngati zimenezi. Ndiye ubale ulipo ndithu ukufunikira ndithu pakati pa dziko lino ndi mayiko ena. Ndege imene yatenga mtsogoleri wa dziko lino tsopano yayambanso ikuyenda ndithu ikupitirira ulendo wake. Paja imazayamba pang'ono pang'ono, kwa amene mukumvera pa wireless imayamba pang'ono pang'ono, kenaka imazayamba kuthamanga. Ikayamba kuthamanga kamakabwerera imakhala zoti basi kunyamuka ulendo wopita malere mumlengalenga kulowera kumeneko ku Zimbabwe. Ndiye ikuyendabe ndithu pang'ono pang'ono, nyale za ndege imenezi kumawala pang'ono pang'ono twani twani. Kuchoka pabwalo lino, kuti ithe kuchoka pabwalo lino kulowera kumeneku ku Zimbabwe. Akuluakulu aboma komanso anthu amene abwera kuzaperekeza mtsogoleri wa dziko lino, maso awo onse alunjika kumene kuli ndege imeneyi kuti athe kuchitira umboni kuti wachokadi mtsogoleri wa dziko lino kupita mdziko lija la Zimbabwe, kuja ku Harare. Ndiye aliyense chidwi chake, maso ake alunjika kumeneko ku ndege imeneyi kuti athe kuona kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko lino kupita mdziko limeneli la Zimbabwe. Ndiye muja ndinafotokozera kuti ulendo umenewu, makamaka zochitika zimenezi za mtsiku la lerolo kumeneko ku Harare ku Zimbabwe. Akanyamuka pamenepa masana, akapanga msonkhano onse, akhalenso akubwerera ku dziko lathu kuno ku Malawi kudzera ku bwalo lija la Kamuzu ku Lilongwe, kutinso azathe kupitiriza ntchito zina ndi zina za boma. Ndiye mafotokozapo kuti mtsogoleri wa dziko lino akhalanso akugwira ntchito zosiyanasiyana masabata apitawa, monga kukhala panawo pa ma graduation osiyanasiyana amasukulu aukachenjede osiyanasiyana, pamene ophunzira amasukulu osiyanasiyana amaliza maphunziro awo, anakakhala nawo kuchitira umboni kumene kupajanso ndi chancellor wa ma university osiyanasiyana mdziko lathu lino, ndi anakakhala nawo pamenepo. Komanso dzulo anali nawo pa chionetsero cha zamalonda kuja ku Chichiri Trade Fair Grounds, kumenetu anazayankhulapo zambiriso zofunikira ku dziko lino la Malawi pa nkhani za malonda ndi zina, makamakanso pa nkhani yosungitsa bata ndi mtendere. Ndiye ndege ija ikuyendabe pang'ono-pang'ono, ikupitirirabe kuyenda kuti ithe kuchoka pamalo pano. Ndiye ndimakambapo za nkhani imene anafotokozapo dzulo mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani yosungitsa bata ndi mtendere, kuti pamene dziko lino likukonzekeranso chisankho, Amalawi wina aliyense, kandi mtsogoleri wa chipani, kandi mtsogoleri wa mpingo, aliyense athe kutengapo gawo pakulimbikitsa mtendere mdziko lino kuti chisankho chizakhale chabata, chizakhale chabwino. Komanso mdziko mukakhala mtendere, pamenenso amalonda ena amatha kubwera, ngakhale anthu amene amatha kubwera kuzaona malo osiyanasiyana okopa alendo nawonso amatha kukopeka nkumabwera chifukwa choti kuli mtendere, kuli bata. Ndiye nzofunikira ndithu aliyense kuti achitenge chimenechi, kuti aliyense akhale wabata komanso wa mtendere. Anazanena kuti chisankho chikazangoti chatha, tidzafunanso Malawi wathu yemweyi. Ndiye nzofunikira ndithu kuti ifeyo monga Malawi tipitizebe kusunga bata komanso mtendere. Ndege imene yatenga mtsogoleri wa dziko lino tsopano ingoonekera patali, kungoona chipsepse, kusonyeza kuti nthawi ina iliyonse ikhalenso ikutembenuka kuti ithamange iyende pamenepa. Ndiyetu tikakambanso nkhani ya trade fair, kapena kuti chionetsero cha zaulimi chimene chinachitika dzulo, komanso tikawunikiranso ulendo umene mtsogoleri wa dziko lino akunyamuka mdziko la lero, zikuonetseratu kuti zithandiziranso kwambiri pa nkhani ya chitukuko cha dziko lino. Pajatu chitukuko chimachitika pakakhala zoti palinso ubale wabwino. Anzathu ochokera mayiko ena amatha kubwera mdziko muno kuzapanga invest, kapena kuti kuyikiza chuma chawo mdziko la Malawi, zimenenso zimathandizira pakutukula malonda komanso kutukula maubale pakati pa dziko lino ndi mayiko ena. Taonapo makampani ena a anthu akunja kuzakhazikira Malawi muno nkumalemba ntchito anthu akwathu konkuna, komanso kumaphunzitsanso m'masukulu athu, ngakhalenso zina zambiri. Ndiye pakali pano ndege ija ikubwerera tsopano. Mukamamva pasipasipo pakumveka ndithu kulira kwa ndege imeneyi, yayamba kuthamanga. Pajatu tinafotokoza kuti imayamba kuyenda pang'ono-pang'ono, kenaka kamakabwerera imayamba kuthamanga kwambiri. Ndiye pakali pano ikuthamanga ndithu, kusonyeza nthawi ilya iliyonse ikhale ikusiya nthaka, kuuluka kupita mmwamba. Ndiye yadusa pamene tili pano, kuuluka ndithu, kuthamanga kuti nthawi ina iliyonse ikhale ikunyamuka. Tsopano ikunyamuka pang'ono-pang'ono kupita mmalere, kupita mwamba. Yasiya nthaka tsopano, ikupita kulunjika kulowera cha kummawa. Ndiyetu ndi zimene zakhalira kuno ku Chileka International Airport. Tsopano akuluakulu amene anabwera pamalo pano kuzaperekeza mtsogoleri wa dziko lino, paja nafotokoza naonapo anduna Richard Chimwendo Banda, komanso anduna Moses Kunkuyu, mlembi wa ku office ya president, komanso nduna zaboma nawonso analinso pompano. Ndiyeno mmene tifuna timalize zonse ndi mtolankhani wathu Blessings Cheleuka. Ndiyetu Blessings, ulendo ndi umenewu wa president wa dziko lino, tiyembekezere chani monga dziko la Malawi kuchokera kulendo umenewu? Ndi ulendo ofunika kwambiri. Muja unakambira kuyambirira kuti pakuyenera kukhala ubale wabwino pakati pa mayiko omwe atizungulira, ndi cholinga chonena kuti ntchito zosiyanasiyana zomwe zimachitika mdziko muno tiziyipanga mwa anthu ngati amodzi. Unapereka chitsanzo chabwino cha trade fair. Ku trade fair ukaonetsetsa maiko omwe abwerako, kuli Zambia, kuli Zimbabwe, kuli Mozambique, kuli Tanzania, kusonyeza kuti anthufe ndife amodzi, timapanga zinthu mogwirizana. Ndi maubale ngati amene wawo amathandiza kulimbikitsa ntchito zosiyanasiyana. Komanso mwina chinthu china chofunika kwambiri, zikatigwera mdziko muno, taonapo maiko ofunikira ngati Tanzania akubwera kuzatithandiza, monga Cyclone Fred mene unanenera muja. Ndi ukafunsa kuti tiyembekezere zotani kulendo umenewo, Dr Chakwera amati akapita kunja, mwina amasiyana ndi zomwe takhala tikuona mbuyomu, sayendera programu imodzi, amachita grab opportunity ina iliyonse yomwe ali nayo pafupi. Kumeneku kukakhala ma development partners omwe amatithandiza dziko lino, kukakhala akuluakulu osiyanasiyana, ma president amene amaiko osiyanasiyana. Dr Chakwera akafika malo ngati amene, wamaonetsetsa kuti akambiranepo ziwiri zitatu ndi akuluakulu osiyanasiyana monga anthu othandiza chitukuko cha dziko lino la Malawi komanso maiko amu Africa. Nde tiyembekezere ndithu thumba lalikulu la phindu lochuluka kuchokera ku msonkhano umene wa SADC ku Harare. Chabwino, amene ndi mtolankhani wathu Blessings Cheleuka kusendera ndithu pa zonse zimene zakhala zikuchitika kuno. Ndiyetu ndi mmenetu zakhalira kuno ku Chileka International Airport, kapena kuti kubwalo la ndege la Chileka mu mzinda wa Blantyre, kumenetu mtsogoleri wa dziko lino amanyamuka mdziko lino kupita ku Harare ku Zimbabwe, kumene akakhale nawo pa mkumano uja wa maiko a SADC, kumene kukakhale atsogoleri osiyanasiyana a maiko osiyanasiyana, komanso kukakhalenso akuluakulu ena aboma kuchokera maboma osiyanasiyana a mbungwe la SADC. Ndiyetu kuchokera kuno ku Chileka International Airport, ine ndithokozere Zalira. Choncho ndikubwezereninso ku nyumba zathu zowulutsa mawu ku Kwacha komanso ku Chichiri.